Lufuna ubulungisa usapho lukaMpendulo Nonkelela eDelft eKapa kwaye lusapho lutyhola amapolisa ngokudubula le nkwenkwane neminyaka eli-14 ngethuba isendleleni ekhayeni layo. When it comes to corridor management, the national, provincial and local traffic authorities will be intensifying their deployment of officers to ensure strict and full compliance with the traffic protocol. Ikunyabantu elilawula imida yeli lithi liza kuzongeza iiyure zokusebenza ze longeze nenani labasebenzi ngeli xesha leeholide zepasika kwimida yeli. Ilungu losapho longasekhoyo uJohannes Gehardes Diager lihlaba ikhwelo lokuba kubekho ungenelelo emva kwezityholo zokuba amalungu ombutho wasekuhlaleni Operation Dudula ahlala ngenkani kwezinye zezindlu zomntakwabo. Sinibulise emakhaya uKantandambi Ndodwa Ntamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwesandla. Icandelo elizimeleyo eliphanda izenzo ezigwenxa zamapolisa e-IPID liphanda isiganeko sokusweleka kukaMpendulo Nonkelela oneminyaka eli-14 ubudala waseDelft eKapa ngokwengxelo yosapho lwakhe uNonkelela kuthiwa udutyulwe entloko ngamapolisa ngethuba egoduka nomzala wakhe kwiveki ephelileyo. Abahlali bathi sele bephila ngoloyiko ngenxa yobundlobongela obuqhubekayo kule ndawo kwaye bathi kungoku nje boyika kwa amagosa esipolisa. Usapho lukaMpendulo Nonkelela lusaxelekile kukushiywa ngunyana walo neminyaka eli-14 nekutyholwa ukuba udutyulwe ngamapolisa wasweleka ngoLwesithathu ngethuba yena nosisi wakhe omncinci bekhapha umhlobo wabo. Olu sapho kungoku nje lutyhola ngelithi abasemagunyeni kwisikhululo samapolisa esikufuphi basibethisa ngoyaba esi sehlo. Even nangoku siyile phana ne-community on Friday bekwenzwa i-quiet march. Station commander uthethe over the phone ubalekile waqomba akafuni ukusifacea wathetha over the phone wathi there's nothing I can do, there's no answers I can give you ukuthi lamapolisa asuspendiwe. There's nothing I can do, just wait and hear from IPID. Le yikona apho umzimba kaMpendulo ufunyenwe khona lusapho lwakhe uqungquluzile. Ngokukutsho kosapho, uMpendulo kungenzeka ukuba ubone into bekungafanelekanga ayibone njengoko olusapho lutyhola ngelithi abakwantsasana balala ngengubo enye nongqalintloko. When I found him laying on his stomach, I saw a pool of blood on his face and around his head, and that is also traumatizing because by the time when the forensics left, we had to clean the blood, and that's where we found one of his tooth next to the gloves of the forensics or whatever. Usapho kungoku nje lufuna impendulo. Abahlali bathi abasenathemba ngakumapolisa. There's a lot that happens around here, so I think my son was just at the wrong place at the wrong time with his sister, and according to my understanding or what I assume is that the police might have thought that they saw something that the police that they were doing, and now they're trying to clean the evidence by doing this. Wahlatywa apha ngasesekleni emveni kwangoko kwaphinda kwakho omnye umntana osolekileyo kwalapha ngasesekleni. Okwesithathu kwakho lo mfazi ebehlatyiwe ngongowesine lo mntana. Iwesi ke ngoku lo ubandakanya amapolisa. Kungoku nje lo mba wokubulawa kukaMpendulo uthunyelwe kwi-IPID kwaye olusapho lucela kuye nabani na onokuphosa isivivaneni ukuba enze njalo nanjengoko ulusapho luphila ngemali yendodla. Kukwalindeleke ukuba uMpendulo afihlwe ngoLwesine. Ibhodi elawula imida yeli iBorder Management Authority ithi liqule yaligangathi lungiselela impelaveki yepasika
Oku kuvakaliswe ngumkomishinala we-BMA uGqirha Michael Masiapato namhlanje ngethuba ecacisela oonondaba ngezicwangciso zabo zale holide yePasika. Uthe amaxesha okusebenza kwimida yeli aza kutshintsha de kudlula iPasika, oko kulungiselela umthamo wabantu abangena nabaphuma kweli lizwe. uGqirha Michael Masiapato uthi bokhe amatyathanga intsebenziswano norhulumente wephondo laseNtshona Koloni nowaseGauteng kwilinge lokwenza luqilima ukhuseleko kwizikhululo zeenqwelomoya, ngelixa ethe kukwatyalwe oonontlalontle abaza kuncedisa kwimiba ephathelene nokwebiwa kwabantu nabantwana kwanabo bantu bangenazimpepha-mvume ezifanelekileyo. We have continued to maintain our critical partnership with the Western Cape government, which has allocated or deployed about 50 officials to support the BMA as immigration officers at Cape Town International Airport. Similarly, the Gauteng provincial government has also maintained their support of the deployment of 80 officers who are effectively assisting us as immigration officers at OR Tambo International Airport. Uqhube ngelithi nabani na ohamba nabantwana kuza kufuneka evelise amaxwebhu agunyazisa olo hambo. Any parent or any guardian who shall be traveling with minors, they need to make sure that they observe all the key requirements. If you're a father, you're traveling with a child without the mother must be able to give an affidavit or a written statement to confirm that she is aware that you're exiting the country with her child, and that applies vice versa. uGqirha Masiapato utyityimbisele umnweke abakhenkethi namagosa azimisele ngokuqhuba imikhwa engekho mthethweni. We do not take lightly our responsibility to protect the integrity of our borders and ensure the legitimate movement of people and goods. We issue a stern warning to travelers as well as officials that any involvement to illegal activities will be detected and be met with decisive consequences. Uphinde waxanenisa ukuba iindawo ezijikwa zibe lithafa lolwaphulo-mthetho ziza kujongwa ngawokhozi amehlo zii-arhente ezibethelela umthetho. Nanjengoko impelaveki yePasika sele isondele, iphondo laKwaZulu-Natal lilindele ukwamkela izigidi zabantu nabazochitha iholide zePasika. Basemagunyeni kweli phondo bathi minyaka le eli xesha enyakeni liba negalelo elihle kuhlumo loqoqosho. Usodolophu wephondo laKwaZulu-Natal uCyril Xaba uthi balindele izigidi zabatyeleli kule veki. And what also excites us as a city is the investment in the economy, the direct spend that these visitors make when they are in the city. And so we are pretty certain that the figures we are projecting this year, we're going to make it. It's a shorter period as compared to the festive season period, but definitely 1.2 million visitors. We are ready to receive them. Ukwathi onke amanxweme eliphondo avuliwe. Our bathing beaches, 23 of them, are open and safe. So and we've also ensured that even the security plan for the city, because when people are in the city, they must feel safe, because that attracts them back to the city. All of that makes us confident that we will indeed get the numbers that we are projecting. Ngabatyeleli ababalelwa ngaphaya kwesigidi ekulindeleke ukuba bagaleleke kweli phondo. Ilungu losapho longasekhoyo uJohannes Gerhardus de Jager lihlaba ikholwa lokuba kubekho ungenelelo emva kwezityholo zokuba amalungu ombutho asekuhlaleni ahlala ngenkani kwezinye zezindlu zomntakwabo. uDe Jager wachazwa njengolahlekileyo ngoMeyi ka-2022 kwaye ngoku uthathwa njengowaswelekayo. Umntakwabo uthi kudala bafaka izicelo zokuba abantu abahlala ngetshova kwezakhiwo baphume, kodwa kunangoku abakaphumi. Umbutho i-Operation Dudula uvumile ukuba ngamalungu ayo ahlala ngenkani kwezakhiwo. Ifa likaJohannes Gerhardus de Jager ongasekhoyo liphantsi kwemeko enxunguphalisayo. uDe Jager waxelwa njengomntu olahlekileyo ngonyaka ka-2022, kwathi emva kophando lwamapolisa kwafumanekisa ukuba wasweleka. Kokumninawa wakhe ozama ukuthengisa izindlu zomfi ujongene nedabi lamalungu ombutho ochasene nabafudukeli i-Operation Dudula nabangafuni ukuphuma kwezi zindlu zimbini. My brother was
declared, well, he was reported as missing in the JP police station on the 14th of May 2022. He's just disappeared. Eventually we found out that in fact he was murdered, and a murder case was opened up and investigated by JP Police Station Warrant Officer Potgieter. In the process, I was introduced to the Dula organization, and their commitment was that they would safeguard the houses, keep them clean and take care of them. Umninawa uthi uphila phantsi koloyiko ukulandela izigrogriso ezenziwe ngamanye amalungu alo mbutho ngelithi angasondeli kwezi zakhiwo zimbini. I had a meeting with the National Executive Committee in Meerdale, Zandile Dabula, Dan Radebe, Tabu Ngayo, Temba. It was an extremely aggressive meeting. I was told in the meeting, if I don't agree, the meeting is over. Usihlalo walombutho kuzwelonke uvumile ukuba banalo ulwazi ngalomba, watsho esikhalimela kabukhali esisenzo sixeliweyo, egxininisa ukuba oku kuchasene nomthetho-siseko walombutho. We did tell our members that because of our stand, we are safeguarding it because Congolians, they hijacked that place. Then there was a lot of stories, but we came to the rescue of the place and said to our members, safeguard this place, and when the rightful owners of the place come, we'll give back to the owners. Ojongene nemiba yezindlu kunye nonxibelelwano lamajelo eendaba kulombutho uThambi Madondo uthi lo mba uphantsi kophando lamapolisa olusaqhubayo. Ubhuti komufi interest yakhe ukuthengisa lezi zindlu akanandaba nobhuti wakhe, akamfuni ukumfuna ubhuti wakhe. So imetha isezandleni zamaphoyisa, simele amaphoyisa aliqede udaba abuye kithi. Laba abahlele ezindlini bahlele ngemvume ye-community nathi si-executive ye-operation Dudula. Lo mbutho ucele ukuba unikwe iintsuku ezisixhenxe ukuze ulungise lo mba. Kubanje abantu abasixhenxe kumaphondo amathathu nabatyholwa ngokufuna ngenkani imali kwakunye nokuphazamisa iinkonzo zeebhasi ezihamba umgama omde kweli. Abarhanelwa baphakathi kweminyaka engama-35 ukuya kwiminyaka engama-65 babanjwe kwiintsuku ezimbini eKapa, eMatatiyeli naseNaspoti. Ngokwengxelo yamapolisa, abarhanelwa bajongene namatyala ngaphaya kwe-125 naquka ugrogrisa, unaniselwano ngemali, ukubalula nje ambalwa, kwaye ulwaphulo-mthetho lwakhokelela ekubeni ezinye iinkampani zivale. Ziphantsi koxinzelelo iindawo ezithengisa ukutya nanjengoko isifo sochwane nenyebethu sinefuthe elibi kolu shishino. Oosomashishini kwiindawo zokutyela eRhawutini baphawula ngendlela abasebenza ngayo nanjengoko bejongene nalo mngeni wesi sifo sochwane nenyebethu. Amashishini athengisa ukutya ajongene nomngeni emva kokuqhambuka kwesifo sochwane nenyebethu nesichaphazela izilwanyana. Oosomashishini bakhuthaza ubungcathu ingakumbi ekuthengisweni kwenyama ebomvu njengenyama yegusha nenkomo. We're not our own supplier. We're sourcing from other places, from other local suppliers. We try to just make sure that when the actual food comes into the restaurant, it's stored in a way that there is no contamination. We also just, in terms of when the food actually comes into the property, the premises, we have to make sure that it's sanitized. Ekwacebisa ngelithi kubalulekile ukuthatha imiqathango eqatha ngokuqinisekisa indawo ecocekileyo apho kugcinwa khona inyama. I think it's just basically, on my side, it's just hygiene. We just have to keep a place in good hygiene, very clean. That's all we can just ensure for now. Kodwa noxa uninzi lwamashishini athengisa ukutya isahleli exhaleni ngenxa yale nyewe, akaluva kangako lwamvila lefuthe lesi sifo okwangoku. I think we've been very fortunate that it hasn't hit that hard on us as buyers from our suppliers. So we are still trying to maintain a feasible price for everyone, for every consumer. Uxhobise usomashishini ngokuqaphela iimpawu kwinyama abayinkinkishela uluntu
ekwagcinisa ukungagcinwa kokutya ixesha elide kwizikhenkcezisi. Nothing is stored in our storerooms for a long period of time, meaning that everything is sold in most likely like 1 or 2 days, so we don't go over the expiry dates. The storage in the freezers, there's sections in which we section the food, so you can't store the red meat with the prawn, with the seafood. So we just make sure to just regulate that also. Ukanti kukhuthazwa oosomashishini ukuba baqinisekise ukhuseleko kubathengi ngokusebenzisa izixhobo zokubulala iintsholongwane, ii-sanitizers, kwiindawo abagcina kuzo inyama ngaphambi kokuyithengisela uluntu. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa wothulela umnqwazi iphondo laseLimpopo ngenkomfa yonyulo ethe yaba yimpumelelo nangokuthi lo nyulo wasetyhini nongowokuqala ukuba ngusihlalo weli qela ezimbalini kweli phondo. LukaRamaphosa ukwabongoze eli phondo ukuba liqinisekise impumelelo ye-ANC kunyulo oluzayo lomasipala. The whole ANC relies on Limpopo to come up with the top numbers. I had expected that you will give us 90% and more, but of course you went down, but you still gave us the highest votes. So thank you, meaning that we expect much more from you in the coming local government elections and in the 2029 elections. Iqela le-UDM lonyule uMandla Peter njengosihlalo omtsha weli qela eMpuma Koloni ngelixa uBulelani Popotyane buya njengonobhala wephondo. LukaPeter uthi phantsi kolawulo lwakhe uzaqinisekisa ukuba i-UDM iyabonakala kuzo zonke iindawo kwaye iphakathi kwabantu ngalo lonke ixesha. Abantu emakhaya baphelelwe yithemba. Abantu emakhaya baphelelwe yithemba. Okokuqala, inhlalakahle yabantu ayinhlanga. Na uxanduva le-UDM loluphi kulo meko. I-safety and security, ukhuseleko lwabantu alukho. Okokugqibela, abantu balambile mongameli. Now, xa ndizawuza kwaceba bethu besayobabeka kule local government election, mongameli ndiyakuthembisa soze sibe nalo ivile likaceba. Soze sibe nalo mongameli. Uceba we-UDM uzaba visible phambi kwabantu. Uceba we-UDM into esiqiniseka ngayo mongameli yi-discipline. Mongameli wombutho olawula ibhola ekhatywayo kwilizwekazi Afrika iCAF umnumzana Patrice Motsepe uthi uza kusihlonipha nasiphina isigqibo senkundla ejongene nokusombulula imbambano kwezemidlalo iCAS ngesibheno esifakwe lilizwe laseSenegal emva kokuhluthwa intshinga yalo ye-Africa Cup of Nations. LukaMotsepe uthi ngokwangoku abafuna ukuphefumla kakhulu ngalomba nanjengoko uphambi kwenkundla yokusombulula imbambano. What happened at the final match in Morocco between Senegal and Morocco is legitimately an important issue for us to keep discussing and for us as well to answer questions in that regard. But what we want to overemphasize is that matter is before CAS, and which is the highest decision-making body for football in the world. We will respect and implement whatever decision is taken by CAS. Enkosi kakhulu ke mamqowathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yasebathenjini ngokubanzi ke bethuna masiyijongeni yentshenje kaloku imozulu ke sivule ngokuphawula kaloku umfanekiso wokuqala ke ngokufutshane nje iziganeko zemvula nemimoya kakhulu kwindawo ezininzi zomzantsi nawe uyabona apha ekhaya kusibeke kakhulu phantsi konke nje umntla-mpuma mpela futhi kwelaphondo lonke lase-Free State nakumandla phakho Fredericton ngekuseli futhi ngeka 17 degrees kanti kuyanetha ngomso xa bevala ke futhi
phansi besonga olwasuku ko-29 degrees amaqondo wabokutshisa ke aphezulu ngomso bokena ekhaya masijongeni ngokubanzi ke amaqondo wethu phansi naphezulu ke sifuna ke iphondo lokuqala neliphayo lona ephondweni ke mbukeli wam lasempuma kolonimpela ke mzonzulu futhi kumazantsi nombindi olaphona koqala dokwe futhi ekseni Bakersdorp napha kwimpuma futhi lamandla pha komthatha kuyafefa kakhulu ngexesha labo lokuvuka pha ekseni ngamaqondo wabokutshisa phansi ka-15 degrees kokubanzi ke bethena benje futhi kolaphondo laphaya Free State nelizinze kakhulu ke kwincam apha eMzantsi Afrika mpela pha koBloemfontein futhi zizigane kwezemvula zithe xhaxha nje phantse yonke lantsasa yangomso ngenqalo ka-17 degrees xa bevuka ngomso ngexesha lasekuseni kanti ke baphila ngolu hlobo pha iphondweni ke mbukeli wam lasentshona koloni impela mzonzulu futhi kuxonye kamandi pha koWorcester ekuseni zonke nje ezanginqe ezikufutshane nonqome pha ngamaqondo okutshisa waphantsi amnandi kakhulu ko-13 degrees kanti ke benje futhi pha ephondweni laseNorthern Cape ngamandla mbukeli wam pha kumantla futhi bukoKuruman Uppington ekuseni futhi ziziganeko zezontshizane nezikhatshwa zindudumo mpela xa bevuka ngomso bevuka ngamaqondo okutshisa phansi ka-22 degrees kanti ke baphila kanje futhi ephondweni laphaya eNorthwest mpela futhi ke kwintshona namantla futhi kolaphondo pha koTosca ekuseni umzekelo futhi ko-21 degrees napha koMahikeng futhi kusaletha nje phantse yonke lava kwedila yabo ngomso kanti mbukeli ekhaya baphila kanje futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela futhi ke kumantle etsuwane pha ekuseni futhi kuyanetha kuyaduduma nje yonke lantsasa naphaya koBonkenspruit ngexesha lasekuseni futhi zibikho kakhulu ezo zikalo kwezemvula mbukeli ekhaya kuphaya kumantle ke futhi ke ephondweni laseLimpopo mpela ke kumazantsi koThabazimbi Phalaburwa nasePolokwane futhi kuyanetha phantse yonke intsasa ngomso amaqondo wabokutshisa phansi afikela phakathi ku-17 degrees kanti ke futhi zebenje kwelaphondo laphaya empumalanga mpela kakhulu kumantla futhi nempuma elaphondo ngosikhukhuza umzekelo lapha koMbombela futhi kuyanetha kududume nje phantse yonke lava kweli futhi basonga usuku ngomso ngo-28 degrees kanti benje futhi ephondweni lokugqibela laphaya ke KwaZulu-Natal mpela futhi kophongola kwindawo ezinze kakhulu phezulu pha kulaphondo lonke pha ngo-18 degrees ekuseni futhi napha kumazantsi ko-Vryheid ekuseni lelashumi nje elikhatshwa sisithandathu mna ndikuthanda kangaka xa ishwele myole Kamnandi mawethu.